Moris iha sidade la'ós fasil, satan dook husi família. Nesesidade moris ezije, tanba buat hotu presiza osan. Se hakarak moris, tenke book an, halo netik buat ruma hodi sustenta vida. Ida-ne'e mak istória husi Ana Bakhita Flora Cardoso, ne'ebé haktuir ba jornalista TV Timor Post, kuarta-feira loron 23 fulan Outubru tinan 2024, iha Palásiu Governu oin. Estudante husi Universidade Timor Orientál ne'e, loroloron bainhira iha tempu livre, aproveita tenke fa'an sigarru, hodi sustenta ba ninia nesesidade moris diária nian. Estudante Fakuldade Siénsia Saúde, Departamentu Enfermajen, semestre 6 ne'e, la moe no la ta'uk hodi hala'o negósiu fa'an sigarru ne'e, tanba konsidera moris iha sidade ne'e la fasil, satan dook husi família. Aleinde ne'e, atu sustenta ninia moris loroloron nian, menina oan ne'e husi munisípiu Covalima ne'e, tenke fa'an sigarru, hanesan buka osan selu bemo nian, kuandu ba kampus. Nia la nega katak ninia osan selu eskola nian, ne'e inan-aman mak responsabilidade, mezmu inan-aman rasik ho kondisaun ekonomia ne'ebé menus, entaun atu uza ba nesesidade diária nian, nia tenke buka rasik liuhusi fa'an sigarru. Iha mós situasaun midar moru ne'ebé nia hasoru durante fa'an sigarru ne'e, liuliu bainhira nia kolega kampus haree nia fa'an hela, sira sempre goza ou bullying nia. Maibé, ba nia, ida-ne'e la'ós problema, no la sai impedimentu ida ba nia, no la moe, hodi kontinua hala'o ninia negósiu fa'an sigarru, tanba bainhira nia para fa'an, maka nia sei la hetan osan. Osan. Ha'u mai fa'an sigarru ne'e atu be buka osan bemo, hodi selu bemo, ba ajuda pai mãe, hodi buka osan bemo, para semester ne'e, pai mãe selu bemo ne'e, ha'u na'in buka rasik hodi selu bemo. Ya, osan kolega balu, ou maun balu, joven sira goza, ami mo. Tanba ida-ne'e, osan, ita buka osan, hodi selu bemo. Bainhira ita moe, entaun ita, saida mak ita hakarak ne'e ita labele atinje. Depois, ya, difikuldade uitoan tanba pai, mãe la servisu, entaun atu selu bemo 205 dólar. Entaun, osan uza nian, depois semester nian, depois osan bemo nian. Sente osan, pai mãe la, nia ekonomia osan la sufisiente, entaun ha'u tenke buka maneira oinsá tenke osan bemo ne'e buka rasik. Semester osan uza nian balu mak pai mãe fó osan bemo ne'e buka. Osan ne'e, loen ke Marlboro, smoke nian. Fa'an ne'e, dadeer-saan mai fa'an ne'e, oras aula, ba tiha aula, aula hotu mai fali ne'e, fa'an fali ne'e, loraik ne'e. Oinsá ho biin nia tempu fahe ba, balun fahe ba eskola, balun fahe ba servisu ne'e, tempu ne'e kan? Sin, ami osan, oras osan free ami mai ne'e, oras aula mak ba ne'e. Sente osan, fahe tempu osan bele. Ha'u-nia objetivu atu selu osan. Osan bemo de'it. Osan, atu uza ba loroloron nian. Ba loroloron, han, hemu. Balu osan, fa'an fali sigarru ka. Beta tan osan pula. Balu ko'alia osan. Nia mane sira ko'alia osan. Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.